Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, puotei keba pengou di puotie keta la Angami mhathochie sedetatuo, Dzezhienuohuomia bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Thie kijü peteu nu mia puonuoko mu mia puonuo puo thau nu thashüyakezha peteko rhu di uko teisozha pebazhie. Nagaland Election Commission-e Urban Local Bodies dziehakelie teiki, u dzieha khashütuo kebako la thezho medzi morokesuo kro puo khashüte. Election Observer Hiezu Meru-e candidate pete bu ULB dziehakelie teiki puotou nunu pebalieketuo la thezho khakeshüko medzi petsüshü nu chashüte. Thedzeko pede di kepushütuo. Kijü peteu nu thie u puonuoko teisozha pebazhie. Teicie kepra Cadiu khrü 9 zha 3-u pie, u puonuo teisozha peba di mia puonuoko mu u nuonuoko donu kezevi keze u neikecü zasiu thashüya. Thie teisozhae u pete kelhou nu u puonuoko thau morei uko zha kevi la uko sa mo liro u kelhou tsi mokecü hauha rükra lashüya. Teisozha hau ze di mia puonuokoe kikru khrie mu rüvuo kevorko la mia nuonuokoe u puonuoko thezie shücü mesewe. Thie Nagaland nu kehouki pete nu u puonuoko la kehouchie pebazhie. Medan Kilonser Neiphiu Rioe teisozha hau pemvü di puo kenei se mia puonuoko pete kelushü di uko bu Kepenuopfü khrüprei kelhou lhou nu mu theja se di lhoushü nu chashüte. Nagaland nu Municipal mu Town Council dziehakelie teiki la presiding officersko bu u dzieha khashütuo kebako silieketuo la State Election Commission, SEC kitsa nu chatha kro puo khashüte. U dzieha khashütuo kebamia bu state morei central government kitsa nu khakeshü Indian passport, driving licence, Aadhaar card, service identity card, bank morei post office passbook, u mhirhi sakecü, PAN card, pension leshü morei indigenous inhabitant zhapu leshü, pangtong morei additional pangtong bu khakeshü hako selievi di kepushü. Kikru puo nu mia puoe leshü pukeshüko kehoupuorei se di kikru nu tsüphrü kekreiko bu rei u dzieha khashülievi. SEC-e pusacü presiding officer morei polling officerko ze kepfhesilie di u leshü puotou mu electoral roll nu u za bakecümia pete u dzieha khashüliekevi pushüte. Election Observer for Wokha Town Council and Additional Secretary Nagaland, Hiezu Meru-e Zhangunhie Wokha nu candidate pete bu ULB dziehakelieu la thezho khakeshüko medzi petsüshü nu chashüte. Wokha nu ADC mu RO chükeba K Phurhesie Nguwie candidate pete bu Police Nodal Officer campaign chüliekevi chalie nu kepushü, siro Wokha nu PNO mu Additional SP Soriroe dziehakelie teiki kevü kebukecü bu parta kelho la candidate pete bu u medzi kebako tarho mu kekha menuolie nu di chashüte. Puoe uko bu kezevi di sehou kekreiko nu rei thakie kevi thashü nu di tarhüshüte. Niecie thedze rünyüliekebako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyü lalieviwe. Dimapur Pangtong Tinojungshi Chan-e Ndu District Disability Rehabilitation Centre Artificial Limbs Manufacturing Cooperation, District Administration mu National Career Service Centre for Differently Abled bu kesekeshü Dimapur mu Chumukedima Block la Assistance to Disabled Persons, ADIP razhü nu pukeshü u lhe u lhou miatso miade kemoko bu vo zaru chülie di krotho kitsa kekhruohiko ngulie nu di uko tarhoshü. Puoe mia krünuoko u nuonuo ze vor di u nuonuo bu kekhruohi khashü kebako lieliekeba la uko thezieshü di District Administration-e puo kevitho se uko khruohiketuo kepushü. District Disability Rehabilitation Centre Senior Specialist Dr. Imlitemsu Ozekeme pukecü, Teicie 2016 kinu Centre-u chü kesalalie mu cie ketso razhü 15 pebalie di themia 1886 mese vor kehoulie. Mu kekhruohinya 2411 zasüwaketa kepushü. Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare Shivraj Singh Chouhan-e pukecü, Ato Kilonser Narendra Modi-e cadi zha 18 nhie raka crore 20,000 ketsepie PM Kisan Samman Nidhi Yojana khro keba lieciemiako tsüketuo kepushü. Puoe cadi zha 18 nhie Midan Kilonser bu rei puotei hau nu Ato Kilonser ze kepekroshü nu chashüte. Prasar Bharati Secretariat-e Arunachal Pradesh Akashvani mu Doordarshan station la contract nunu mhachüliekevi Technical Assistant mu Junior Technical Assistant pfhü ba. Doordarshan nu Technical Assistant mia se mu Akashvani nu mia puo se morosuo ba. Siro Akashvani Tawang nu Junior Technical Assistant mia puo se morosuo ba. Lietho hanie kenienie rei teicie 2 la chülievi. Technical Assistant la diploma moro bachelor degree in radio, telecommunication, electrical electronics morei university institute kehoupuo nunu rei IT morei EC chükeliemia morosuo. Siro Junior Technical Assistant la liro khadu 12 palie di ITI Electrician, IT Hardware and Networking Trade morei institute kehoupuo nunu rei IT mu EC chükeliemia kehoupuorei vo mhatho hau chülievi. Thedzeko tsite.